Hello, Bibi ka si. The Call Podcast ihsin nan kut nem kan lo kai. Tuzan caan ah book review nak kan nei ding ih kan zaten kan hlawk tlang cio dingah zumnak ka nei. Tuzan caan ih kan book review dingmi hi Mai Sawk Hlei Par, Chilean Rose in a nganmi Nuthlawi, Flower in the Creek timi bu kha a si ding. Hi cabu hi October 2022 ah khan first edition a suah ih, second edition hi November 2022 ah khan a suah a si ih, kei khal in hi cabu ka rak hmuh vete hin podcast kan tuah thei hmaisa bik ah review nak kan nei ding tiin tumtahnak ka rak nei ih, asinain 2022 himi edition, second edition a suah lai ah khan operation ka rak ton ruangah khan tuni tiangin kan rak tuah ngah thei lo. Asinain tu caan ah Pathian in caan ṭha in pe ih, book review theinak caan in pe ih, Pathian hnen khalah ka lungawi nasa. Himi cabu hi Mizo ṭong ih nganmi a si ruangah a bu sung ta kan rel ding a si le Mizo ṭong kan hmang ding ih a ngan vekin kan siar ding ih, asinain kan rel tikah, kan rel tlang tikah cu Lai ṭong in kan rel tlang ding a si. Hi cabu a edit tu, editor Pu C. Laizawna in himi cabu hi a suah tengteng a ṭul a tinak san panga hi tuzan caan ah hin run highlight hi ka duh ih, himi hi keimah khal in book review a ṭul ka tinak san pawl hi an si ih, cucu ka vun siar kherkher ta ding ih, a pakhatnak ahcun a chhan chu engpawh ni se, Mizoram ah hian nuthlawi leh hmeithai an ṭhahnem hle. A pahnihnak ah nuthlawi kan en dan thlak danglam a theih timi hi a si. A pathumnak ah nuthlawi in rilru thar nei a, mahni a inchherna kawng a kawhhmuh. A ṭha nasa himi hi. A palinak ah nuthlawi kher lo tan pawh he lehkhabu hian nun ṭha zawk, hlu zawk min kawhhmuh a, mahni nun a seng lut thiam apiangin hlawkna a hmu dawn a ti. Himi hi tuzan caan khalah hin a rak ngaitu pawl in himi hi kan nun ih kan seng lut thiam a si ahcun hlawknak kan hmu tengteng ding ti zumnak ka nei. A panganak ahcun thinlung chuak unaute in pumkhatna ṭha tak a nih phah ngei a rinum a ti hi. Kei khal in hihi ka beisei nasa. Amah himi Nuthlawi timi cabu a ngannak thawng ihsin hi Zoram khawvel le kannih kan Laimi pawl hi, hi literature ihsin hi kan in pehtlaih theinak lilawn in donsaktu cabu a si tla in kei cun ka hmu ih a lungawi um ka ti nasa. Cuihsin Pu C. Laizawna thotho in a hnuai ah comments a nganmi cu ziang ha ti si le cu Mizo ṭong ti hausatu tur khalam, khilam ṭong, helam ṭong aia ciang zawk si ka hmu ṭeuh mai a ti ih, a ngan vekvek ih edit lo ih a retmi pawl tla hi hmuh ding a um nual ih, himi ah hin Mizo ṭong ti hausatu tur a ni ti ih inclusive idea a run neimi hi a ropi tuk ka ti. Kanmai ṭong, kanmai ta, himi cu midang ta ti si loin hi an ta khal, kan ta khal include tak ih hiti ih idea ṭha tak a run hmuhsuakmi hi, himi hi kan cawn ding khalah hin a ṭha ka ti. Cuihsin Mai Sawk Hlei Par hi a thuhla malte ka run sim ding ih ti, creative writer a si ih kum 13 mi a si in ca a ngan ih journal le magazine ah poem, short story le article dangdang pawl 200 lai a ngan ih cabu pali khal a suah zo. 2017 ah Chin Community USA in Chin Literature Award a pe ih 2020 ah Chin TV International USA khal in Chin Literature Award a pe bawk a si. 2022 ah khan The Author of the Year Chin Tube ihsin a ngah bawk a si. 2014 ihsin Tahan ah public library a din ih social media hmangin tuni tiangin training le counseling petu khal a si. Kan kawmawk dan ding cu hitin a si ding ih, hi cabu a rung piansuah dan maw, a rak ngan dan pawl tla kan thei duh ding ih, cuihsin a bu sung ih ta tla kan zoh ding ih, cumi ṭheh le kha Mai Sawk Hlei Par hi Chinland Rose a si vekin Chinland hrang ih dream a neihmi pawl tla hi tuzan ah in share dingin kan request cih ding a si. Awle, Mai Sawk Hlei Par, Parte, The Call Podcast ihsin kan lo lawm. Tuzan ah na book review thei ding ih caan ṭha in pek ruangah hin ka lungawi tuk a si. A hmaisa bik ahcun nangmah tein introduce nak kha in run neihsak awla ti. Mi tampi in cun kan lo thei zo ding nain, asinain tuzan caan ahcun khi update vek ta baw in khuitawk ah ha na um, ziang ha na tuah timi pawl, ziang ha na tuah ṭheu timi pawl, nangmah in ṭul le ṭha na timi pawl kha self introduce nak hmaisa in run neihsak awla ti. Ka lungawi zet. Tuni ah hin ka ruahban lo pi in hi podcast te, The Call Podcast ihsin tivek ih caan in ra pek ruangah le ka cabu tla in sunsak ti ka theih ruangah hi ka lungawi tuk. Cule, Falam ṭong ih, hiti vek ih kawm awknak himi cabu thawn pehpar aw in ka voikhat tonnak a si ih, hmaisa khan a suah vete in khimi, Hakha Thantlang lam khan, media pakhat in rak interview lohli ih, cule nikum ah khan, Mizo lam in YouTuber pakhat in rak interview leh Mizo ṭong in a si. Cucu, kanmah Falam ṭong rori si cun tuiṭum hi a voikhatnak a si. Nuthlawi cabu a suah, a kum ziatnak a si hi ti, kum hnih, kum thumnak, ka lung a awi zet. Culen keimah cu Mai Sakvei pakhat ka si ih, tuah hin Aizawl ah ka um. Aizawl ka umnak hi kan ram aana teng pekte ihsi khan Pathian in in rak fehter ih, ka ra mawlmang takin ka ra thleng ih, tuini tiang ka tlung nawn lo. Cucu si ih, ka suahnak hi Tingo khua le, khi Letpanchaung ihsi khan, peng hnih hrawng a hlatnak hi Tingo khua kha a si ih, Mizo ṭong cun Tuingo khua an timi, ka rak suak ih kum 10 ka si tiang kan um. Cule ka pa hi, Ngunpum a si ih, ka nu hi Roliancuai a si. Unau nga ah kei upa bik ka si. Cule, fa unau hnih ka nei ih fanu le fapa ka nei, an pitling zo ih, tu ka fanu hi Zokhawthar ah a um ih, training a phuan ih English le, computer basic a zir ih Kawl ca tla a zirh phahphah ih, cule ka fapa hi Yangon ah a um ih, Miracle Makers Church ah khan, media team ah leader a si. Cucu, cule kei hitawk ka hnaṭuan bikmi cu kei, social media lamah Pathian in, hi in ko ih a lenglam hnakin social media paltlang in hna hi ka ṭuan ih, Facebook hi, ka platform a si, ka pulpit khal a si, ka office khal a si ka ti ṭheu. Himi hi sin, mi hmuh lo in, hin nasa takin hna ka ṭuan ih ka rawngbawlnak hmun khal a si ih himi hi kum 10 lenglo a si thlang. Cule, nikum ihsi khan, class tla ka phuan ih, cumi cu a man la in a si. Cumi lo ih counselling ti vek hi cu free a si ih, zokhal in rak pehtlaih thei ih, cule class khal, cu, punghman in cu ka phuan thei cuang lo, ziangahtile rawngbawl in kan tlawng phahphah ih ti, ṭuan ih zir in ka man remcaan ih piang in class ka phuan ih, lawlaw seh, ka hnaṭuan cu cumi cu a si, ka lungawi. Aw, a lungawi um tuk Parte. Hna na rak ṭuan nasa hle mai ti hi tuzan caan ah introduce na run tuah ihsi khan a hmuh thei, a theih thei ih kan umnak hmun ciar ah, Pathian rong kan bawl ih nang khal in na umnak hmun ciar, na umnak hmun ihsi nasa takin Pathian rong na bawl ih online ihsi ih na tuahmi pawl tla hi kan rak hmu ṭheu ih si a lungawi um nasa. Asile cuti, kan thusuhnak ding pawl ah hin kan vun lut cih, thlang mai ding ih ti aw. Thusuhnak ka lo nei duhmi cu hmaisa bik ah cun hi cabu, nangmah ih life story, true story, hi, ngan dingin hi ziangin ha phurnak lo pe a si lo le, himi na cabu ngan suak thei dingin hi ziangmi ha na turning point, ziangtin ha na rak thawh dan timi pawl kha a hmaisa in, in rak share thei kem? Aw, himi, nuthlawi dinhmun lo le single mother dinhmun ti, fate fingkhawi dingmi nei kha, khami nu dinhmun pawl hi cu, keimah in ka paltlang hnuah midang keimah vek a tongtu pawl hi tam nawn khi Pathian in tongter ih, kan share aw ih thazaang kan pe aw tawn ih kha kha cu, ya si kum 10 lenglo si zo ih ti. Asinain hi cabu ngaingai suah hi cu voikhat te hman hi ka rak tum dah lo. Cumi tu ka sim bangin, kum 2021 kum ih cu ih ah khan, tu ih aana ding pekte ah hinah Aizawl ah ka rak thleng ih rinlopi in Pathian in ko ih, cunah khan, ka theih dah lomi inn ah khan in thlengter a si cu nuhmei inn ah maw? Fa unau thum an nei, nuhmei in ra thei zet an si. Khatawk ah ka va um tikah khan ti ding ka thei lo, Bawipa, sorry, ziang ruangah so hitawk hmun in kawh ti khi ka mang hi bang tuk ih, khanah khan rawl ka ul thawk. Kei cunah khan rawl ka ul ih, tlai lam nazi 3 le ti ah khan, tawk ih Aizawl ih ka rualpi Facebook friend voikhat kan tong aw dah. RP Rensi timi kha, bia dingin, Pathian in sim khanah amah kha ka bia ih cunah khan ih hi cu ka dinhmun kha ka sim. Hitawk ah hin, zo si maw? a prophet si maw, pan ding um maw, ka mang hi bang tuk lawmmam i, Pathian hi tawkah feh aw in ti, ziang hrangah ti le ka thei lo, ti kha ka ti i, cule khati khan a kan run bia aw vivo i, cun Pu Zo Herlian timi inn ah khan in hruai rin lo pi in, in hruai kan thei aw dah lo, Pu Zo Herlian a cu maw, khanah khan amah in thla in camsak i, cutawkah khin Pathian in na thuanthu na ngan ding a lo ti ho khawn ti, a dang in prophesy mi khal tampi a um. Khanah khan ziang thu so ka ngan ding, kei ka thuhla cu ti vek i khi a ṭhawhpatṭi bungsa ni ca ngan, voikhat hman ka tum dah lo i ngan tlak kha ka ngai aw lo i ka rak ti ṭheu mi si kha kha a bul ṭannak Cumi kha amah in a lo sim hlan, nangmah khal in calling kha na thinlung ah khan a rak um cia zo tinak. A um dah lo, cabu ngan ding in a um dah lo hrimhrim. Culen, khami kha ka hmin sin. Cule khati khan rawl ul kha ka peh. Kha khan fasting kha ka nei vivo i Daniel fasting kha ni 21 sung kha. Cutawkah ni 18nak ni ah khan a mak tuk tihin Pathian thawn caan ka la i thla ka cam i khati vek i ka um lai ah khan content khi maw tui nuthlawi cabu i content pawl kha cabu pangpar min pawl ka ring ka hmu. Cule yote vei kan hman ka ruah dah lo mi theihthiamnak kha anmah thawn peh, khami pangpar pawl thawn pehpar aw i theihthiamnak kha hinah hi a thleng cih. Automatic rori a thleng cih. Aw, cumi si khan khami cabu ngan dingin ziang lo, ka mitthlam ah a rung um zo, vision ah ti a rung um zo i, cule Mizo cabu, Mizo ṭong i ngan a sinak san cu Pu C Laizawn a kha tawk i ka rualpi ṭha bik pakhat a si, ka rinsan mi si i. Na cabu editor kha, edit tu kha ti. Si, si, si. No, khami khan Mizo ṭong in tla hi tawk in a um lai, hin ngan awla keimah in a thei tawp in ka lo bawm ding ho khawn, kan Mizo calai ah hin, ziang si, na cabu bu hnih khat te um ve ding ka lo duhsak tuk in ti ringring. Khami in ti ringring mi kha ka hnathlam ah i um tuk i, culen kha thla ka cam, ka cam tikah Mizo ṭong i ngan dingin khin Pathian in in duhsak a si timi keimah khan theinak ka run nei. Cumi kha si i, cule pangpar thuhla kha Solomon hnenah khan ti, cumi ṭum i Pathian i in rak simmi kha Siangpahrang ukhatnak bung 4 cang 29 sin 33 karlak kan siar a si len. Pathian in Solomon cu fimnak le theihthiamnak a pe i a ti. Cule thingkung le hramkung thuhla a rel ti. Cule Lebanon i a khomi sidar thing le pharpar i a khomi hisop kung pawl i thuhla tiangin a rel timi kha, khami kha Pathian in revelation in rak pe. Aw, cuticun ngan ding na in timtuah cih tinak. Si, ka hmuh ṭheumi pangpar, voikhat hman ka ruah dah lo mi kha hi tawkah khami theihthiamnak kha a ra thleng cih. Cumi cu a bul ṭan dan a si cu. Aw, si, lungawi um tuk, a bul ṭan dan khal a ṭha maw? Cusi pakhat le ahcun himi na story, na story na nganmi ah hin ti, khuimi part si ngan harsa na ti i, lo bawmtu te na nei maw? Bawmtu nei lo e, bawmtu cu a Mizo ṭong lam in edit tu ti lo bak kha cu bawmtu nei lo i, cule bawmtu ṭul lo tluk vek khi si a ti le keimah i ka rak, a tak i ka rak paltlang rero mi, ka rak practice ka rak tuah ringring mi cia mi kha si ko i, cule ziang ha harsa ti ahcun a ṭong lam kha cu thuhran ah va ret sehla ti aw, kha cu edit saktu ka nei ding pam tiah khan i, ziang ka ti ding ka hreh lem lo. I a thu ah kha cun khimi keimah thuhla ngannak zawn kha a har ka ti maw? Chokhlei par kha, khami kha har ka ti bik. Aw, cuti vek i harsa na vun ti caan ahcun give up zikte caan ti vek te a um maw? Cuti na vun ruah har tikah cun ziangmi in ha a lo chunzom tir maw? A lo move on tir duh hi? Keimah i ka mizia rengreng hi thil pakhat ka tum tikah khin give up lampang hi cu ka thinlung um lem lo i, ziangtin so ka paltlang thei ding, ziangtin so ka neh suak thei ding ti pawl khi ka si ti. Give up lam cu um lo, mah lawngte ziang si von recall sal kha ṭul cu kan rak tonmi pawl kha, cumi lak ihsin a khoimi bik ha ka highlight ding timi kha si sawn i ti, tonmi tampi kan nei i, a khoimi ha mipi hrangah ziang si theihthiam ol ding mi kha, khami kha cule khati kan recall tikah khan thin kha, ziang ka kan emotional sal i, vei hnih khat cu tar khat, no, paragraph khat hman hi ni khat pumhlum ah ka ngan suak thei lo, ka ṭap zel i maw? Cule ka ṭap zel i, cule khati khan ṭah na na cu mitbu pawl a rong na, lu pawl a rong na, khati khan kan it lala i khati vek khan ka sual buai nasa tuk. Aw, a si ngai cu ti, thil ol ai cu a si lo ding ti a theih theih ziang ruangah ti si le cu true story, na vun ngan ding tikah cun na vun ruah sal ding kha a ṭul ding i, harsa tampi cu himi na ngan suak i si in na paltlang a si ti hi cu a hmuh fiang thei i a si mi tu ah kha malte na vun rel cuak zi i himi ah hin a ṭha, ka theih duhmi zet cu i pangpar pawl kha na vun in tahṭhim i, cule pangpar ah na vun in cantirmi khi a duhnung tuk ka ti. Hi vek cabu kherkher hi, keimah phei cun a dang ah hin ka rak siar dah lo i, himi ka hmuh tikah hin hi idea hi khuilam ihsin saw a rung i aw timi hi, ka rak ruat. Hi cabu, ka zoh tikah hin ti. Cumi te kha mi tu ah khan malte cu, na vun ti duak nain a fiang deuh sawn in himi idea ṭha tak hi ziangtin ha a rung pian suah timi kha, in vun sim sal thei pei maw? Si, taktak ah cun maw, honestly, khami lak i hlonuar kha maw, hlonuar ti bak kha cu, ka rak ruat ciamco dah lo. Ka hmuh ṭhami pangpar cu rimen hoih ti ve, kan i cun men ri hoih par kan ti. Khami pawl khal siseh, cule a dangdang khal kha kan tet lai si, kan hmuh ringring mi pangpar si, ka zoh cik dah lo. Asinain cuti, Pathian in hitawkah, theihthiamnak in vun pek tikah cun, ka rel thiam lo. Amah te hin ah hin, a ra thleng cih men khami theihthiamnak kha maw? Ya lo, puan thlam sak ding i Moses hnenah, cumi hnenah khan cumi thiamnak ka ret cia zo, ka pe zo, ti a thiam hngal mei vek khi ka ṭhim bik. Curuangah rel ding ka thei lo, aw. Na ṭulmi kha Pathian in a run lo thlak vek, a si ding cu ti, aw. Mawi zetin, himi a pangpar i a sinak pawl le nangmah i life story thawi kaih zet ding i khati na vun tahṭhim, na vun lak, na vun hmehbel cutco mi kha cu, a ropi lawlaw ka ti i, curuangah si hi, ziangtin si, a idea hi a rung pian suah dan ti kha ka run theih cahnak si in explain i a lungawi um tuk ka ti. Cule hi cabu na ngan lai ah hin na life experience pawl open tak le honest tak i vun ngan ding hi, mi tu ah khan na simi harsa cu, harsa na ti ko ti kha, a theih fiang i ti. Himi, cabu nangmah i na story, na true story na nganmi hi, ziangtin ha kan ti ding, midang hrang i, thil ṭha tumtahnak in maw, na tuah a si lo le nangmah i story, na memoir vekin si na ngan na tumtah timi kha in rak sim thei pei maw? Memoir ti ding cun ka thuhla cu, malte lawng a si maw, 5% hman a tel sawm ti kha si i, midang hrang i ka nganmi a si sawn. Zianghtilen, life khi, a caan caan le lamzin kan hmu nawn lo. A thim ṭheh i khati kan hlo, kan pil vekin kan ruat i, asinain, a process khi a um zia kan von theih fiang ahcun thuṭhimnak ah vaube par kha ka rak ngan i, khami vaube par tla kha khati, a kolh ṭheh caan kha, a kungte lawng a cin, a tan caan kha, a um i khami kha process pakhat kha a si ve mei i, khami kha theithiam loin, mi in duh nawn lo, mi in tansan thluh par le hnah ka nei nawn lo, kei cu ka cem, ti khami sungte kha, khami season pakhat kha, an theihthiam lo tikah, cumi i khami season phen i a ummi kha, hmu thiam hai sehla. Cule, life hi pah tlang a nuam i, cule, ruahsannak tla kan run nei i, cucu zumnak tla kan run nei i, khami kha ka duhsak zet, keimah ka nunnak i ka ton ṭheumi i si in, thil khi a ziangtik hmanah khi a hi ti ringring lo cu maw, tui kan thlenmi dinhmun kha kumkhua hrang le kan dam sung hrang a si lo i, season pakhat lawng a si timi te kha, khami kha, share ka duh tuk. Cumi te khi mipi hrang in ngan ka si cu. Midang hrangah hlawknak maw, midang hrangah thazaang si theinak dingah khan, khati khan nangmah na run in hmehbel i, cuticun, a rak siartu khal in, aw, hitin a si, hitin a si, ti i vun theihthiam ding, fiang tuk i vun theihthiam, vun in hmuh awk theinak ding ko in kha na vun ngan suak ta kha a si, a sunglawi tuk ka ti, a lungawi um ka ti. Himi, the story nganmi, hin emotionally in, healing a lo pe maw himi ah hin maw, ziang si, harsatnak sawn si, pain maw a lo pek i healing si ti kha. Himi cabu ka ngan suak thei timi cu kan heal tuk zo, kan dam tuk zo tinak khi si ti, kan luat zo, kan dampi zo ruang i kan ngan theimi le kanmah le kanmah khal kan sinak vek i kan run cohlan thei hnu lawng i hi vek i thil cang theimi a si. Curuangah, ka ngan i ka ṭap ṭheu ko, thil cu, khami lai kan rak tuarnak pawl, kan von mitthlam ziangkim kha kan von ceng sal tikah cu kan ṭap kan i khimi cu a si nain, cumi rualrual in, oh, Bawipa khami dinhmun i si in, hi tluk dinhmun ah in rak thlenpi zo ih ka lung a awi. Khami lai ah khan ka rak lo thei lo ih ka rak lo vui hram ih lo le ka rak ziang tluk in khan ka rak beidong, ka rak thinnat maw? Sinan, cu pawl kha khami pain, khami natnak pawl tui caan ah hin, keimah ih hrangah ka hlimnak le ka hlawhtlinnak, nun man le zat ih ka theih awknak lawng a si lo ih midang hrang tiang ah hi thluasuah a rung simi kha, khami kha khitikhin, compare in ti ka hmuh sal tikah khi Pathian thangṭhatnak lawnglawng ah a rung cang. Aw, si. Lungawinak sawn ah cang. Si. Harsatnak, mangbangnak ti vek pawl kha lungawinak ah maw tu na sim vekin kha thluasuah ah, na run in ṭhan a si cu ti aw, si, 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 si. Cutin kan rel thei ding ti aw, si. A si, pakhat le ka lo sut duh lehmi cu ti, hi na cabu nganmi na vun zoh sal tikah hin, na vun zoh sal ih na vun ruah sal tikah hin, ziangmi part si manhla na ti ih khi ziang si fuh ciang lo maw ti vek tluk ih feel good mi na cabu na ngan ah hin na vun ruah sal tikah hin cu vek ih feel good zetmi hi na nei maw? A nei tuk e. A ziangmi bik kha si ke mi tuah na harsatnak na vun sim tikah cun cawklei par na ngan tik ih na ngan lai kha a harsa na ti, lai caan deuh bik kha a si. Cuti vek thotho in nuam zetin maw na vun feel good zet ih, hihi cu ka ti fuh a si ti ih na vun ruahmi part te kha ziang kha si ke? A khami ti, a tawp, cabu ih a tawp lamah khan ka rak ngan ih, Bua hi mitui vau pe par vekin, kan kolh ṭheh caan ah khin par le hnah khal kan nei nawn lo ih kan ro thluh lai ah khin mi tampi in in tlansan, in ngainep, in hrial, ti vek khami kha le hnu cabu kan zoh tik khal le kha tawk kha zoh sal ka duh ding, vun sim hri aw. Cumi kha khami lai caan ah khan nasa takin, in ngainep ih hmuhsualnak khal sisehla. Cule ka bo ah kha khati vek ih par, ziangtik hman ih par nawn lo ding. Maw par suah thei nawn lo ih khati vek ih hnawm hne, dinhmun fangfang ih um ta ding ih in rak ruattu pawl kha, khami pawl ih hmaiah, Pathian in, ke ziang he, a rah le par pawl, khi, hmuhternak caan ṭha kha in rak pek tikah khi, khami kha ka lungawi khi a tawpnak khi ka rak nganmi pastor pakhat ka relmi vek pungsan kha maw, amah rori khal in, ka cabu khal cu in rak cah sal ih. Khati vek kha a manhla ka ti, Pathian hnenah hi ka lung a awi tuk, rak si rori ti. Keimah hman in, na cabu review lo ti, miss ding hi a phan um tuk ka ti, ziang ruangah ti si le hi, kannih Laimi pawl cu kan harsa ih ti, mi hrekkhat cu an umnak hmun ah an rak lei thei tla si ding ih, mi hrekkhat cun lei duh tla le an rak lei thei lo tla si ding ih, mi hrekkhat cu khi langpan si tuah ih harsat ruangah a rak thlen lonak hmun tla um ding ih, himi, online media feh tlang ihsi in hi, hlawknak an rak co tengteng ding ih, ti zumnak hi ka neih tlat ruangah hin tu vek caan ih hiti ih podcast ihsi kan run khawm hi a fuh viau ding ih, ruahnak kha ka nei ve pan teh maw? Nangmah sinsin phei tla cun na ngan salmi na vun zoh tikah hin na kutsuak mawite le thil ṭha mi hrangih na ruahsaknak pawl ziang si duhdawtnak taktak tel loin cu my life story thawi khati, midang hrangih thluasuah vun si ding timi ziang ka ti ding vun pho, vun sim maw khati vek ih a yin hi vun tuah ding cu Pathian hnen ihsi a ra duhdawtnak, thawn loin cu tuah thei ding si in hi kei cun ka hmu lo. Curuangah cun, ziang si midang hrangih thluasuah, phurtu dingah Pathian ih a lo ruatmi hi, na hlawhtlintir taktak a si ti hi kei cun, hi na cabu ka zoh ihsi in hi, ka rak ruah dan kha a si ih, a si pakhat le ahcun ti hi na cabu siartu pawl ah hin, nuthlawi khal an um ding ih, nuthlawi lo khal tampi an um ding ih, cumi a siartu pawl hin, na cabu an zoh tik ih an siar tikah ziangmi message ha hmu sehla na duh, asilole himi ihsi in ziangmi ha an zir ding ih beiseimi na neih timi kha in vun sim thei ke? Aw, te, khimi, tlangpi thu in a pakhatnak ih theihter ka duhmi cu, kan dinhmun ah hebo ah pei a chin ih kan ti kei cu, farah mi nu le pa, lo le zungawl vei nu le pa hnenah kan rak pitling ih tlawng kan kaisang lo ih, fimthiamnak lam ah seh, thil hmuh ka, ziangkim ah kan niam kan ti ko. Ding cule tu, nupi pasal lam ah khal vanduainak an tong tla a si thei, a phunphun in ti vanduainak an ton tikah khami kha khati accept mai lo in khan, khami cabu sung ih, rimen hai kha maw, rimen hoih. Rimen hoih vekin Khi Rimen Hoih kha cu amah kha, a kawh kha fate a si, a nem tuk i, amah te cun a ding hnget thei lo, sangpi tla kai thei dah lo ding kha si. A cumi kha a hngauhsan ding mi kha a hawl i, kha tikah a hngauhsan ding i a hril mi, a hnget kho le a san paoh le amah kha thleng sang hnget ve si mei. Cumi kha theithiam sehla, mai nun nitin nun khi uluk a ṭul. Nitin nun kan uluk na na ah khi cun Pathian in ti, Pathian in mi a hmang, mi a cawisang, thluasuah rori. Cumi kha thazaang pek ka duh. Nun timi khi an hringnun kha an rakhom le niam tuk i an hmuh awknak kha khami kha a thupi bikmi a si lo. Khami pawl Pathian i tahfung ah um lem lo. Cucu an nun hi uluk phut hai sehla, an nun hi sunsaknak cang thiam hai sehla, Pathian i sersiammi an si, tumtahnak nei Pathian i sersiammi an si tikah, khuitawk zawn ah yan ti vek i sunglawi zet i hman ding a si, hman theih an si timi kha Pathian in a thei. Khami zumnak te le theihnak te kha an neih ding hi ka duhsak tuk hi tu keimah vek dinhmun ah. Cule a pahnihnak ah cun ti, hringnun tifam cu kan rak tluk rilh bahnak caan khal a um ko, kan cang sual caan ti vek kha a rak um ko. Asinain in cumi khal kha thingkung tla khi an hau i asinain khi a rung cerh hleh. Kha ti vek deuh khan kan nun khal hi khatin tlulan ta ding kan si lo i kan cerh sal thei lawng si lo i a hlannak khi mawi sawn maw, a hlannak hmanh ṭha sawn maw? Sawn in, aw, ṭha sawn in kan rung cerh sal thei, Pathian i zarah timi khi thei hai sehla, tung ding aw sal lo li hai sehla, cumi te kha ka duhsak nasa, cule an nun ah nun diriamnak an ngah lawng si loin thih hnu khalah ti thuṭhennak hmai ah nunnak in petu, in ṭantu Jesuh Khrih hmai kan ding leh ding i, cumi caan ah kan nunnak kha ziang ti veng kan rak hmang timi kha kan va ṭinpiak sal dingmi khi si. Aw, a ṭha lawlaw. Aw, si, na ruahnak cu hi kan taksa hrang lawng a si lo maw, kan thlarau hrang tiang i cuti vek i na vun ruahsaknak hi a ropi in a sunglawi nasa ka ti i, a bu sungah hin leh hnuah kan luh sal ding tikah khan ka lo thusuh duh bik ah ka vun nawt deuh hrih ding i ti. Himi book title ah hin nuthlawi ti kherkher na hmannak san hi ziang ha si ka ti hi ka rak ruat ṭheu. Nuthlawi ti na hmang i cu si a hnuai ah a flower in the creek timi kha na vun ngan khi a in kaih tuk ka ti, khi ziang si, ziangmi ha himi ah hin na duhnak san, himi kherkher na hmannak san hi si ke ti kha. A dang khal topic cu tampi hman ding cu a um ko ding i ti, asinain ziang ruangah si himi kherkher hi na choose timi kha in run share thei pei maw? Kei ziang lo nun khi ka rak uluk zet i maw, nu le pa strict na na cu. Nuthlawi hi ka rak tum lo tuk. Nuthlawi hi ka tum lo lawlaw i pasal ka neih ciang ahcun khi thih tiang in bang ia kha ti vek pawl i committed zet pawl kha ka rak si. Asinain khat vek a rung cang tikah kha tuar thiam a har maw, ka hrangah ka duh lo bikmi dinhmun kha a si pakhat. Cule kan society hin nuthlawi ti, mi nuthlawi vun ti khi cun ziang maw ti tak i manmual va nei nawn lo vek i an hmuh, an rak thlir ṭheu mi khi, khami khi tuar har ka ti i, cule thil kan van mei, introduce kan van, in van tuah tikah, hi Maisok Hlei Par a si, nuthlawi a si an van ti kher tikah khin khami kha kei cun in, ziang si, hmuhsuam awk cia cu si lo nain nauta tawk deuhnak lampang khi a tel ding ka feel. Kan identity an hmanmi kha, aw, tum kherkher lo. Nupi nu a si, ti vek khal kan in ti cuang lo, pi maw, fala khal hi fala a si, kan in ti cuang lo, si na, nuthlawi si ve tiang zo ruangah so, a hei ce mipa pawl in, mi lak i kan van um, rualpi lak kan um tikah, hi nuthlawi a ra, nuthlawi kiangah vun to keng ti vek kha. Kha a si, cule khon khati kan ṭhen awknak i kum ziatnak so a rei lo, rei lo. Cumi ah khin Facebook tla kan run hmang i, kan evangelist pakhat in message in run kuat, in run bia i, ziang ruang so na hmin hi Mai na hman in ti. Cule, keimah cu ṭha tein sut mang ka ti, ka hei sim piah. Mai timi cu cutin e, ka tin e, eng lo. Ka ti, Salai le Mai rak pian dan kha, Salai Ramhling Hmung te san lai i an rak timi kha si, Laimi pawl kan pumkhat awk theinak dingah maw, Tedim khal in, Zo khal in, a sum chen lam khal in, Kha ka rak sim piak ve le, ani in suh duhnak san kha cumi si loin, nuthlawi na si lo maw si, ziangah so, mai na hman in, mai cu fala tinak a si, si rak hmang nawn hlah in ti. Oh, gosh. Cucu in titu khi, mi hoklak, kan ti ke mi hoklak khi in timi sisehla cu ka ngai liam thei men. Sinan Pathian rawngbawltu hmanah, a lar lam pakhat i khavek in von ti lawk mai kha mak kha ka ti tuk lo maw mi, Mak ngai khi ti aw. Shock tuk, shock tuk khami ah khan ka thinlung ah khan, na nautat zetmi, hman hman na sian lomi nu in himi i nu i ruangah hin, ziang ka ti, na hmai a hngal lai ding na miphun ti khi. Keimah ah khal khan khami kha, challenge tumpi a ra suak. Cule, cumi pakhat cule, khati vek tete ka rak tonmi i ruangah khan, a hlan cun Mai Sawkhleipar timi khi ka pen name kha si tuk i hmun dang ka nei lo i, asinan, khati, kan ṭhan awk hnuah khan khati vek challenge kha tam tikah tlawmlaknak le, lungwah shawm a pi chin le sei kan ti ke. Khami ruangah khan, ka hmin tla kha hmin dang Chinland Rose timi kha maw ka rak phuah phah. Chinland Rose cu Lairam, Laitlang, Laimi pawl, khami a ceimawitu, a thuammawitu, a hmin ṭhatertu si ka tum ding timi khi keimah khan commitment ka rak nei. Ya ding ka tuah thei ding ti cu ka thei cuang lo nain hi. Na tuah rero, na tuah rero ko. Ka ti kha si cu, tui himi cabu ka ron ngan tikah, khi lungkeh kar a pangpar kha, khami lawng khal a mawi zet thotho i a ngah ko. Sinain khami an rak hmuhsuam tukmi sakalung kha, khami rori kha ka champion pi a si tiah khan ka zahpi lo, ka sinak in ka cohlang, ka champion pi zo a si timi kha, khi banner vekin. Banner vekin na display, na tar. Ka ui kha si, ka lungkim zet keimah cun. A si tuk lawlaw. Himi ah hin ziang tluk in ha na life na rak fehnak, na rak ton tehnak zawn ihsin harsatnak na rak tonmi pawl ziang tinkim kha, mitui a hmaisa in na rel vek khan na rak, Pathian zarah na heal zia kha a hmuh thei i, cule himi title vun zoh hrimhrim in hi, aw, himi ngantu hi cu keimah hman in ka zoh tikah kha ti, himi a ngantu hi cu nu ralṭha tak a si ding timi hi, ka thinlung ah hin a um cia. Ziang ruangah ti si le tu na sim vekin kha nuthlawi vun ti cun khi ziang si second hand deuh ta baw in, tu na sim vekin kha a tlangpi thu in a bik takin, tu, mipa pawl in kan society ah khan, an ruah dan tiin na vun tarlanmi thuhla thawn pehpar aw in kha ngam takin maw, hihi, a hming ah cun ziang khal va siseh, nuthlawi lo khal va siseh, single mother khal siseh, nuthlawi khal siseh, ziang khal va siseh la, a hming cu a hming a si, asinain khakha thil, a ṭha a si, Pathian ih a duhmi a si, Pathian fa a si, ya, kan ti ding, Pathian fa duat, Pathian ih duhdawtmi a si, midang thawn ziang hman, ai, ziangtin ka ti pei, midang thawn ziang hman a tan awknak a um lo Pathian mithmuh ah, Pathian fate kan si maw? Cumi, Pathian hnen ih, Pathian ihsin nangmah le nangmah na in hmuh awknak ih, na faith khal hitawk ah a hmuh thei ih, cuih si in, hi na sinak hi na zahpi lo a si tiin nangmah lawng si loin mi tampi in an rak tuar, dah zo tla a si ding ih rak tuar lai theimi thil tla a si tikah hin nangmah hin himi hi ralṭha takin na vun paltlang ih hiti na vun tlangzar tikah hin mi tampi kan society ah hi lungput hi, tu ahcun tampi himi a rak theitu le a rak siartu pawl hmangin hi a thleng aw zo ding ti hi kei cun zumnak ka nei. Tu hlan ih ta kha cu rak um ko sehla ti himi thawngin hi. Curuangah cun a ropi tuk ka ti, a san cu, na rak nei ṭha tak a rak si hi ti kha, na vun rel ta ka zarah cun hi a hmuhsuah thei a lungawi um zet. Keimah hman in ka vun zoh tikah khan a tricky deuh ka ti. Oh, himi hi cu san ṭha tak nei lo in cu hi, title hi cu a ret lo ding ti ka zummi a si. Curuangah ka lo sut cak tuk pante maw? A dang ah ka vun kai le hrih lawk ding ih, himi na story na ngan hnu ah hin ti na thil hmuh dan experience na rak nei ciami pawl hi, thleng danglammi na nei maw? Kei, himi cabu ka ngan ruangah cun, thleng danglammi a um lo. A mipi sawn khan thleng danglam, in hmuh dan pawl, nak ruah dan pawl, an thleng danglam, in biak dan pawl, tampi kha, a rak thleng dang, anmah lam maw, a thleng danglam sawn si. Khami kha a benefit cu si. Aw, thil danglam zet maw, changes tampi na hmu tinak a si cu ti aw, himi, na vun ngan thluh ihsi in hi. Cumi kha a si. A si le cu hi na book title ah nuthlawi ti na vun hman ruangah hin, ziang si, ziangtin ha mi in an ngai ding maw, asilole ziangvek reaction ha ka ngah ding ti i, thinlung te i phannak maw, huphurh deuhnak ti vek kha, na nei maw? Ka nei lo lawng, ka nei lo lawng hman si lo in, himi title ka hman thei ruangah, hmang thei, hmang ngam dinhmun i ka thlen zo ruangah hin ka lung a awi, ka uang aw em em i, ziang si, himi hmin hi ka neh zo, ka neh suak zo. Cumi kha si. A va ropi nasa lawmam ve ti. Pakhat le ahcun, a netnak lam kha, thusuhnak cu kan pan thlang ding i, na thuanthu, hi mi hmuahhmuah theih ding i, honest tak le open tak i, na vun ngan hi thil ol ai cu a si lo ti kha, a fiang nasa i, cumi ti thei dingin, khuitawk ihsin ha ralṭhatnak hi na neih. Cumi ti thei dingin ziangin ha ralṭhatnak lo pe timi kha, in vun sim thei sal pei maw? Aw, sim bangin ti khami lai kha ka mangbang tuk lawmam i, khi Aizawl ka rak thlen pek kha si i, lamzin lo tuk i um le, sumpai zawng khal in siseh le ti, mawl mak tuk i ra ka si. Thuamhnaw hi kor hi pathum maw pali te lawng a kedam ka bun lai mi te thawn kha ti i, ra thleng ka si cu maw. Cucu khana khan Pathian lo hi cu, bel ding ka nei lo. Pathian lo hi cu ka lamzin zawh ding min sim theitu ding ka lam um lo tikah, nasa tak i thla ka cam lai, vang lai khi si. Curuangah nasa takin rawl ka ul, nasa takin Bible study ka tuah, khati rori caan ka hman lai si ruangah, keimah khin, ziang si, thlarau in ka khat. Le curuangah ṭihnak, phannak maw, khati vek kha zianghman um lo, Pathian hi in fial ti ka thei i, cunah khan ka ṭulmi material, ziang si, idea pawl khal ziangkim in pe ding timi khi, keimah hi, seihchah mu khi a um tuk mei kha si. Khami lamah cun zianghman burden a um lo. Aw, a si ngai, a si ngai. A lungawi um tuk. Pathian in a lo kaihhruainak ah fiang zetin, a lo hmuhtermi pawl le a lo theihtermi pawl kha, zumnak thaw in na vun feh cang tikah cun cumi cu himi tisuak thei ding i ralṭhatnak a lo petu maw, Pathian i a lo kaihhruainak, na theihfiangnak khan ralṭhatnak a lo pe ti kha, a si i a lungawi um nasa. A si le cu, tu caan ah cun, part one nak cu kan rak cawl hrih phawt ding i, next time i kan run tikah cun a bu sungah luh kan tum ding. Tu caan ah cun, part one nak cu kan rak, hi hmuah in kan rak cawl hrih phawt ding. Bye bye.